İşte size yeni serimiz Lucky Art Florentina. Görmüş olduğunuz bu yeni seri setimizdeki her şey ayrı ayrı satılabiliyor. Peki setimizde neler var? Bu siyah serimizde 12 parça kahve fincanı, 12 parça çay fincanı, 4 parça tek kişilik çay kahve demliğimiz, 6 adet servis tabağımız, 37 santim kulplu baton tabağımız, 33 santim ve 37 santim kulplu tepsilerimiz, kavanozumuz. İşte Lucky Art Florentina serimizin mavisi.